Alo bre. Alo. Alo bre, majmune jedan. Alo, ko je to? Pa jeli bre, šta ti zamišljaš, ko si ti bre, jeli bre? Ko? Alo bre. Slušaj, ako još jednom čujem da je pratiš, pa noge ću da ti polomim, jel ti to jasno? Ma slušaj bre, alo bre, koga ti... Pa ne znaš o čemu pričam. Ma slušaj, majmune jedan bre. Ma nemam vremena ušte s tom da se bakćem ovdje. Ko je to? Alo bre, majmune jedan. Pa jedi na, puši, majmune. E pa sad ću da ti ovdje... Ma o čemu pričam? O mojoj ženi pričam, jel ti sad jasnije? Ma jedi, ti, tvoja žena bre. Koja je žena bre? Mnogo se ti praviš naivan, mnogo. Pa nisi naivan kad se pored nje pa ju dišeš za vrat. Tad nisi naivan, jel? Alo, ma okrenut ću policiju, brate, u policiju ću okrenut. Ko je, s koga ovo broja, da vidim? Što sakri o broj? Jednom rekla da si je samo pogledao, a ne nešto drugo. Ma zadavit ću te, pa nećeš moći uopšte da dišeš. Ma ću ti milu majku kad te budem uhvatio. Evo ja, zapad, ma mršu.